batla summarize. And then ditsala Professor Baneka Mukibelo Mpoluken Chelani Betha Ntalagwe lo na le bolle re di batsadi gore letle to one. Okay, no, ke tla tlhokomela Professor ke boletse go te Professor ke wena o le nnosi o tla bua mo boemong jwa ditsala. Thank you very much for that. Tsana malita Joala tsari kena kaombwe se ke tsileng go se bua ke se kwadile my grandmother was a very wholesome, kind and loving individual who was not just a mother to my parents and her other children, but a mother to the community. Personally, I stayed with my grandmother most of my primary school days, while my parents were in South Africa to further their studies. She knew how to make a house a home. She helped us with our homeworks. Tota o thusa thata ka dio tse dintsi tota le go ya kerekeng ke le monyenyane ne ke tsena kereke le ena ko Roma le a jaaka ntse go bua le auntie ke simolola le form 1 ke tsena tsa sekgowa le mama bodolo mme ga ke a lebala tsotlhe tsena di go Sunday school ko Roma ke tse dintsi ha ba tse di ba me ba since ba le ko South Africa jaaka ne ba bua ba ile go ikopetsa dithuto le ke nna le ena a nthusa homework a nkisa sekolong nako tse dingwe ga go na le bo parents teachers what ke ene o teng go tota mahoko a ba buile botlhe mahoko a high enough for lerato lotlhe la le nnetse ka jalo ke tla re ke leboga di-advice tsotlhe tse a di mphileng gore ke tswele thata mo botshelong se na rata go se bua thata ke gore re ithute thata gore re nne sengwe mo botshelong le se ka nna hela yaanong ke tla gakogela magoko a gago botlhe ke a leboga ke tla re a moa wa gago role ka kagiso green amen Bakwe Dumela. No. O bisenya. tsana pele kao tsana pele data o tla bua le data. Good morning, everyone. My name is Kanomboy, grandson of Magdalene Nkele Mudiseni. First, I would like to thank all of you for being here to celebrate her life. We are gathered here to remember an incredible woman she was. I will never forget when she would kiss and hug everyone who visited. It showed how much she really cared for everyone around her. She had this way of making you feel loved, whether it was with a warm hug, a kind word, or simply being there when you needed her. Rennie had an extraordinary way of making people feel at home. She had an incredible warmth around her. Everyone who would walk into her house could feel her love. She was strong, beautiful, and knew the right words to use to make you feel better even in the toughest times. I remember when she bought me a lottery toy car on my 7th birthday, and my mother was jealous and complained on my to my granddad she would never receive those kind of gifts when she was young. But that didn't stop her. On my 10th birthday, she bought me a bicycle, and that was one of the things that really made me know where I was the favorite grandchild. I'm so grateful for everything she has taught me. Her wisdom, her kindness, and her endless love will stay with me. I know she leaves behind a legacy of love that will continue to shape us all. Although we will miss her deeply, I know that Granny will always be a part of us. The love she shared with us will never fade. As long as
we remember her and carry her lessons forward. She will live in our hearts, and may her soul rest in peace. Thank you. So we are here gathered for this old woman, a strong, beautiful old woman who had a good heart. She was a pillar to most of us. She was a glue to the society and other families. She raised us all with love, no matter what no lema. Green lema telo lorato. Aro kubisi se baroke. So I lost a very great mother that helped me through Yakanzeke Kola. She's been with me since day one. She kept us together. I grew up with the love that she shared to us. Nera amo ngaka kumala tim. Romang monosa khatai. Now follow rat. Okay, sure. No, you did it. Thank you very much, Professor Tsala Professor Baleka Mukibelo. Ke kopa o tsamaela ka kwana. Ha o bana ke tsamaela ka ha ke batla go bona gore ga ke se go o ka re se botoka re lefa. Ga ke ra tamela ka khora senyane o ba getso re tla bua re lefa yana because o ka re go botokanyana ga re lefa. Ka ka bona Professor Dumedisa phuthego ya modimo nna yo ke emeng ha ke bidiwa Prof Mokibelo mme makisimolle ka go tota marara o thahano ke tota le lona baruti ke tota le lona phuthego e molemo e tilong gore tsidisa ba ga itse ke dumela gore motho mongwe le mongwe ha a tshela mo botshelong o kwala buka tsatsi le letsatsi ditiragalo tse di dirang kana ditiro tsa di dirang di a kwalwa mme go molemo ditiro tse le gore ha motho a ntse a tsamana di kwalwa mo letapeng ke dumela gore ke ya ka o bona tsatsi eno re bua ditiragalo tsa ga mme Magdalene Modisenyana ha go o ntse go buiwa jana ke lemoga gore ditiro tse tsotlhe tse di buiwang di ne di influencewa ke gore ke teachera ke motho yo o dirang pharologanyo mo botshelong ja motho bogolo jang matitšhara ba ba ko primary re ka lemoga gore teachera o ntsha profession nngwe le nngwe mo lehatsheng ya ka le bona le ntsa ga gona profession epe e sa tsweng mo go teachera ha ile ba ba rutang gone ko primary kwa ke bona ba ba nyatsega mme ba dira tiro e bokete-kete go gaisa ditiro tse tsotletse ke dumela gore ha go twe ntwe ene nna e na le bana e tetse bana ka baka la gore mme Modisenyane ke teachera jaanong ba gaetso ke eme ha nna mo boemong ja tsala ya gagwe ya botlhokwa
jaaka ba bangwe ba baletseng ba ntse ba le mme Constance Bantsi Sebinanyane. Constance Bantsi Sebinanyane ke mbe yo tholegang ko Serowe o paletswe ke go takwano ka mabaka la gore ile hela ha ka utlwa gore tsala go e thokagetse le ena ba totomelanyana a upela gore a thakathakana mo e leng gore no go padile le gore a ba goroge kwa mme ke ha mo boemong ja gagwe ke nna ngwana go wa ntle ke tla bala mantswe ya gagwe a rileng ke a bua kwano gore mme Mamodisenyane ke mo itsile pele ga 1976 jaanong mme ka bo 1976 bao ke a ba tsena sekolo ko TTC mmogo ba traine mmogo re Modisenyane e ne le tsala e tona ya ga re Ronan le dirwang Sebinanyana e leng monna wa me ke ra ke re ke bua mo bengong ja ga mme a re ne rutwana le fa re ne re kgona go nna bo dingwaga re sa bonane re godise bana ba rona mmogo ke dumela gore ga ke tsela le sa itse gore botsala ja bone bo simologile kae mo lapeng la rona ke na le kgaitsedi ya ke ne ke na le kgaitsedi ya ke o bidiwa Samuel Sebinanyane mme la le ka lemoga gore re Modisenyane le ene ke Samuel Modisenyane gape a re monna go na thokafala ko Lobatse ke ne ka go mo fitha bosigong jo gore nako e tsatsi la phito ha tsana hala gone kwa ke le gore jaanong ba tsana mo go bo mmogo le mme Mamodisenyane ka gore na ba tile go ita monna bone mmogo ba ne ba gamala gore ka Setswana ra itse gore leterase le la motho yo thokaletsweng ga le ha go kwa le nna hela mme ena tsatsi le ona ba ka itse le nna ke tilo go ita monna me ntogalang hela ke tsene mo go bolle Mamodisenyane ka ile tsala me ka gore thokaletswe ke monna jalo bo ba riba maho mmogo a re Mamodisenyane ne le molemi o popota ka gore ne re nako le nako ha lemiliana kgetsi tsa mabele kgetsi ya mmidi kgetsi ya dinawa ya gore ga ko Serowe mme kgetsi o tabe e le gore ke kgaoganya masika a motlhe gore ba itse mme ga ke kgaoganyana ke batla gore ba itse gore kgetsi e tswa ko Ramotswa ko mosading wa tsala ya me a re ke le ka mo tshwala kgomo gore a ruwe le ene gape re ne rata moletong wa gagwe a 10-8 ne re le teng re tsile le ene gone kwano a tota e le gore re tlo go mo godisa re ipelagaletse dingwaga tse a di tshidileng le dingwaga tse ba di tshidileng mmogo e ntse le ditsala a re mme moragonyana o ne a supa gore o na le bokoa a robatswa mo dikokelong ka ntata ya go lwantsha mako a go fitlhela a re tlogela jaana mme Mamodisenyane o re tlogelana re ntse re tsamaisanya le bone bana ba gagwe ntse ke utlwa gore ba o tsogile jang o tsamaya ka jalo jalo go ithela hela motsotso wa bohelo a ba re tlogela a re sengwe se ke batlang go se tshwala ke gore mme Mamodisenyane o ne a rata jewelers ne re le hatile ko Serowe kwa re ya Morakeng kwa re ta ke gakgamalla ke gore o tabantsa a setse mo ntlong kolo e dumante ha ke re ke a mmotsa gore ao Magdalene o dilwe ke mo ntlong a rela santse ke rwala manyena le sebaga le necklace keta mo e leng gore o ne a laela bana ba gagwe gore le ha go ka nna jang ha ke tlhokagala le nkapese jewelry le manyena ke dumela gore ke di bone le nna mo ke se le honorile kopo eo ya gagwe eo ke a hetsa motsamaisa tiro o se ka wa toga wa nka tumela gore nya nako e tsamaile ke le ka go tobetsa go mo gore yang ke bona gore yaanong a re sengwe se ne le gore o ne a se tshwaela gape ke gore o ne a le setswerere ne re hatile ko Serwekwa o ta ba tsoga maphakela wa hela a ra ba ta marare o ra kompolela ha re makuku a le ko o bo tsoga o hela a tota ga se gore o tshosetsa bana ba gago ha ba tswa maitisong ba tile go tsena mo jarateng ba ithela le gore wena o thakala ditseka le yena ka gore gantsi ha bana ba tswa maitisong ba a iphita yaanong wena yaanong ga
wa phakela e le gore ko wena o emeng ka lealo mo jarateng mabosigo bo se pele ke gone o tla itseng gore go hela mme le gale ke tsa gore na re dilo di dintsi tota tse nka di buang ka tsale ya meye ka gore tota re tswa kgakala ke dumela gore anong ga ke bua yana ngwe ke mo page 300 go tswa mo go maabane a ka ntse go buiwa a re we have lost a woman of substance. She was a loyal friend, a true friend, a mother to my children. Ke meo nana a itumetse a re suna a re haka jaaka o bona di buitse dingwe ne ntse di bua le bona bana ba gagwe ba ne ntse ba bua go suna mo ba ga etshomo nna le gone tota hala le ka COVID-19 nna go ntshositse tota ke ipotsa gore kore nne mamotlileng kore ha suna mo go kana bolwetse jo bo thakala ditse a tota hela ga nke yaanong bo mo totometse mme re ka lemoga gore o halotse COVID-19 mosuno wa gagwe nne le sengwe se se neng se le mo mading a gagwe hela setswa ko modimong ga sa ka sa mo direla diphatsa tseo ba gaetsho ne ke re sa bohelo yaanong ke tswa mo magokong a ga tsala gagwe ne ke re bana ba ga Mamodisenyane re teng bana ba ga Magdalene bana ba ga Samuel Modisenyane re teng ko Serowe botsala jo bo tswa kgakala la bo bua ka di 70s gare a se sepe se diragala mo lapeng se ka sa re thaela re teng tshwaragana le nne ngatana e le ngwe hela se ska sepe sa le kgaoganya re ska ba ra re le ka kwa ra utlwa go to le lwela boswa Mamodisenyane o le rutile mongwe le mongwe wa lona o na le sa itshwareletseng ka sona le rona hala ka bona o re influencer matitšhara ka gore Mamodisenyane o na le teng mo matshelong a rona ke gakologole le nna sentle gore ga ke tswa ko tirelo setšhaba mme o na ra Mamodisenyane re hela bona ngwana ke yo mmone ko ke tirela ke kgokologa ke taga borona be ke ya go ruta ko ithuteng ka baka la ga Mamodisenyane yaanong le lona ke tsaya gore boswa jo o re bonetse bo tshwareng ya jalo ka tata lwapa le mollo o setimo ga re tsena ga re batla go ithela mosune o re gakiwa hela jaaka go ne go ntse go ntse a moaga mma rona mme Mamodisenyane o robale ka kagiso a se ka ba gadima ke rona hela re ka dirang gore a gadime ko morago mme ga ka re ka mo neela lerato le ya a ntseng a re le neela le a ithela re ntse re sunana re hagana hela jaaka a ena a dira ga ka ka gadima ko morago o tla robala ke a leboga motsamaisitiro amen ke lebogile la thata ke boleletse gore o tla bo emetse ditsala tsotlhe ga le bona ba kwadile ba le bararo jalo ba buile maabane oh thank you so much jaanong go raya gore kile a re gale ka tlola matsale ke kopa le mpeng chorus re bo re emeletsa matsale a tleng go latlhela le ene ke ntshwarele moagisane ke tla tla ko wena morago ga matsale thank you chorus nyane e khutshwane eo re mokanyane mo khailo tse sentle tsamaela ka kono mogolwane Ya le dumedisa putego ya modimo na yo ke menga ke video ya Kgobe Mokanyane ke tswa fa Matsilo Jeff meyo ntse ke re pele mo programme go kwadile gote Mosedi Pheko mme ga ka a kgona go bonala ka bothata ya go tlhoka go tsoga sentle mme o na a leetse mongwe gore a tle go nna sebui ka kwano mme le ene ke ntse ke letile gore ga ise a go ruri jaaka Bonolo na sa tswa go bua a re go na le re bana
go ne go tshwanetse go le mogolo yo o itseng thata ka botshelo jwa ga Mama Tshediso le malome. Mama Tshediso ke mmitsa ke re malome, ke mmitsa jaana ka gore o ne a nyetswe ke malome e bong Samuel Modisenyane go tswa ha Matsuluje e le barolo bet Mama Tshediso o re godisitse ba ntse thata ko Lebatse ha re gola re ithetse malome a ntse a berekela ko Lebatse mme o ne a toga a nna le mamalome bana ba ta ko Francistown ko mmaagwe malome a ne a nna teng dibui tse di sa tswang go bua ga ke ntse ke di reditse ka bontsi ya bone ba bua ka lerato gore Mama Tshediso o ne a na le lerato go ntse jalo Mama Tshediso o ne a le lerato tota ka gore e ne re ga ba tswa Lebatse ba ya Francistown road bana ba ba gagwe ba e bong Matshediso Bonolo Bobedi ba tsene sekwele ko Francistown ba nna le umama bone e bong matsalagwe Mama Tshediso e ne re ga ba tile rote bana re be re phuthela ko bone re itse gore tetse dilo tse dinte diaparo dijo gore a re rata thata Mama Tshediso o itlhela a re phutile ka lone lerato lone bagaetsho se a bofelo se ke se ratileng ke utlwile malome ha a bua a re bana ba ga malome ba nne ka tshwaragano go ntse jalo bana ba ga malome nnang ka tshwaragano le tholane le rona ko Francistown le re thole le ko Matsuluje le re thole ke a leboga Selamoya, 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 Yohana. Selamoya, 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 Yohana. Mohari Mesia, Mohari Mesia, Thank you very much. Ke kopa jana motho wa koloi ya B118B VJ ha ile gore ke etse re sentle blue ya ha wa tswala dipati o dulela ga la tswalega ke kopa o le tlholo le tswale ka thulaganyo ntseng jalo blue I think it's has had ke bona sentle jana re tswala le nane o batsadi ka bo dipitse hano moagisane me Margaret le sokwane
ke gakolotswa gore ba tsaya maranyanea jaanong ga re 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 atamela seboa go ekwana o kwa re se botoka ga re le ka jaanong ko maranyaneng sa tswa gore ga re tla boela ka fa gape ko podiamo. Thank you very much. Margaret Lesokwane ke mama ka gote maoto anong ke phofa mama o nthumile go ema mo boemong ba gagwe ka mabaka a lefatshe le le ka kwano ga kgona go bonala. Mama na re ke le bolelle gore Makgobotho ene le moagisane wa gagwe ba na le dingwaga tse 35 tse di fetang 35 e ntse le baagisane mme se ne se kgatlha ka boagisane ba rona le se se tsampong se kgatlha mo nakong ya gompieno ko re sampa re kopa sukiri fa go Makgobotho ba sampa ba kgona go kopa letswai ko lapeng. Makgobotho ne le motho o lorato thata. Mama na re ke le bolelle gore ga kologala polelo nngwe ene le gore ne go na le tiro nngwe ko lapeng ka phosego re be re le bala go bolela Makgobotho mme bana bone ba itse ga ka re mama ga mmolelela o ile a tsamaya ko lapeng re fitlhetse Makgobotho a na le baeng mo lapeng ebile gotlhe a sa tsenya mo pelong. Mama a ba a tla kwano morago ga tiro a re tlo go kopa maitshwarelo mo go Makgobotho o tila mo tlamparela a mo haga a mo suna a mo ha tsotlhe ya ka nelitse le motho o lorato. Polelo nngwe ya tsone ya dipolelo tsene mama a ding kgapolla ke gone gore Makgobotho ne le motho o lorato ne le motho o kgonang go phutha bana ba tla ga gagwe hela jalo neo yeo e na hetala ko baneng ba gagwe. I remember nako nngwe botho a ba ntlela ka ngwana le nna e le gore ne re batla ngwana o re ka nna le ene ko lapeng a ba re tlela ka ngwana mosimanyana na bidiwa Tuelo ga tsena kwano a ba go nna le rona ko lapeng go ra re ga tswa fa botho a ba jele borotho ga go tsena ko lapeng a ba feta ja macaroni a ba ja le nama ke re bosigo ba teng Tuelo a ba tlhatsa bosigo botlha dira tse tsotlhe yanong mama ke gantsa go se tshwakgaletsa la gago le tswa go ntsela ngwana gampieno na ke nna ke lalang ke bereka bosigo botlhe so se ke sone go le supegetsa gore tota Makgobotho nana le neo e tona ya lorato mme fela se segolo re sentse re itse gore ne le motho le ene na tsamaya mo dikgetlhong mme hela ga a bolelela mama nako e ntsi dikgwetlho ne di sa mo re sepe dikgwetlho tsa Makgobotho na di ralala ne di mo thatafatsa ene le rona re thata ka tsone ke sengwe sa dilo tsa di rutileng bana ba gagwe gore dikgwetlho mo botshelong di ba thatafatse. Ba gaetsong ke a leboga ke yo ileng a bona go le maleba le gone go jena ke motho o tshedile le batho ke a leboga phuthego ya Modimo. Chorus. Le bonne la melitimile ntsubele le bonne la melitimile le sedi la melitimile le sedi la melitimile. Thank you very much, Honorable Councillor Bernard Rantuala. Ke a dumedisa mo le matala go se Jesu o ka re buela go tlasa kere ke a dumedisa mo le matala go se Jesu go botokanyana kere yo ha lo ke bidwa Bernard Rantuala me batho ba mpitsa pedi ke nna mokhanslara wa kgaolo ka kwana ma ke simolera ka go lemoga mararang ke bone go se tsebe ke bone go se matsitsa le bangwe ba ke sa ba bonang ke lemoge baagisani ba ba lorato ba ne ba tshale le greni ke lemoge balapa bana balapa ke le dumedise ke lemoge baruti ba rona ba tshwara takata ba ile gore ga re le mo makateng ya be le bone ba nang le rona tsatsi le letsatsi le bone re ba rapela ke le bone ba re letse dikgwetlho
ga ba tse ba rapela le nna re ba rapeleng a kere le nna le nthapela kana yang le nna ke tlhoka thapela mme tota nna lapa le ke a le itse batsadi mme bana ba ga Grain ene ke sa ba itse thata ka gore go lebaganne re apane ke itse Masiso ka gore ke ene le tsalana ke ene le ga ke tsana gabe ke mo ikala mme lerato la ga Grain ga ke a lebolla ke bana ba gago go ne gona ke na le re ngwe a tsala me video go te o dirile mosienyane nna ya tla tle ha a tle go rapella Grain ye so nako ngwe ne ke etle ke tle le ene nako ene ke tle go tshwaka Grain go ra nna a sa tsoga sentle ke a go rumo ga mo rapella nna ke le mo stirroomong ke ra ka neela le botho ke tsora o sentse a kologana ke ra kana le la bobedi ya ke tla kwa nno go te Grain o nna ko kolobatse ke re ke tle go mo tsheka ya no ga ke tse ke na le o dirile nako ngwe one time batho ba lapane ba lo rato tata ke la ka go dutlela ka o dile mosiampa ba lapalele ba ga Grain ba lo rato thata a lo rato la teng go ra gore ke le ke a le utlwa gompeko le ntse la buiwa lorato le gape Grain ka bo le buang ka teng na le supala ka go le ka go suna ke pitsa ga nne ke ile go rumwe a Grain of tansu go ke na le dipotela a ke ka ipotsa gore hanne ke tsene go rumwe la ga re ke ngwana o Grain na nna ga ke a utlwa sa ne lo go na na suna ga ke a utlwa a bua ga e bua sa ne lo go na a na suna ke me lorato le ntse jalo batho betsi lorato re le supa ka ditsela tse di harologaneng a kere lorato le o ne a na le lone gape a batla go di supa le ka ditiro ka gore gate tumelo le lorato le se nang le ditiro ke mo ka le suleng la di sa tseye le baruti tiro a kere mme batho betso maoko a builwe maoko a molemo re buile ka lorato le ke tsa gore ba re ha re tla kopa lerato la ga Grain gore rona ko malapeng a rona mo ditseleng tsa rona re tshwanetse ra supa lorato lonele gore le supa ka tsela e ntseng jang yana na le supa ka go suna mme le rona a re ne le tse re taakaiwang ka tsone gore re le supe ka tsone because gore re ne lorato ga se re na le ka tokagala matshelo a rena ka tokagala ebile gate ga o na le lorato go sa tseye mo pelong o tshela botoka le Grain o mmona gore wa dloala ga a lwala kere ka gore na a na le lorato yaanong ga o na le lorato o tla bona ka tlo ya ka nna jaana kere gore motho o na le lorato ke tsaya kere ga ke alese mme bana ba ga Grain batho betso ra itse gore gompieko re na le khule le tona la leso mme ga re na le khule le tona la leso yana jaaka barutwa ba ga Jesu re tshwanetse ra ratologa ko morene ra morara bona re tlhasetse o tla dimatsa makhubu a mo diphelong tsa rona re tla kgona go gomotsega yana ke sone se ke sa ka go tsela nako mo tsone setiro ka gore ke kgona go buela mapoti re buela ruri wa itse ana kere siko go tla sa nna ka Grain a ile yana ke masika a lona ke ditsala tsa lona ke bo maloma a lona mme yo motona yo ka le gomotsang ke Jesu Kriste ke modimo o re tlhodileng ke ena ela yo le gore o ka re gomotsa mo dipelong tsa rona mme batsadi sa ka diana go kere ke a leboga gore be le go sapota bana ba a se ka ra ba latlha tla re na le bone re ba gomotsa re ba thola ka nako tsotlhe gore ba itse gore lerato le ne mma bona la lona re re share le bone ke a leboga ga ke a buela buya ke amen. Thank you very much. Lona ba politiki motho ga le nela se go go kgaoga pele but o dirile sentle and you are spot on ke lebogile la thata batsadi re pele ga ke tla bitsa ra lekgotla ke kopa tlotlo Seabelo Naledi Seabelo Josephine Ramogadi Naledi Mbwe Thembi Mutingwa o lorato ke lemogile ke kopa lo ipaakanyeng hela ga ra lekgotla a tsena ke bo ke tsa se fela se re tla bo re tsa melaetsa re bo re ema ka dinao re bala botshelo re bo re neela baruti o ka re ra ko motsubong ra lekgotla ka chorus eo ra lekgotla ra lekgotla re se motho mo kweng ga ke bone gore o kwadi
a tswela ka pineo re ka re Mokwena Nera khushi machitsa ko apa. Bari ke wena. Hola. Tayo kasi na ito ko. Argumelem batadi molinele kholola morana rona Jesu Kriste. Nawa ke memfano batadi ke bidwa Matume tlotlo Matsitse ke le phosana mo khutleng ya go Malefu. Me botsadi gompieno re fano re puthagane fa ka ntlha ya mabaka gore mongwe wa rona modimo mo ipileditse ke sone se re phuthaganeng fano ke tlile go molelela le gone gore re maakanyetse re mo ise ko ntlong ya gagwe ya tetelo mme ke simolole jaana ke lemoge marara dikgosana tsotlhe tse ke le leng fano batsadi ga mmogo le lona baruti ka jaana tota ga go nna jaana ke lona ebile ba ntlha gore gomotsa botsadi lotlhe banana lotlhe mme re ka seka ra lebala go lemoga motsadi o mogolo mo motseng wa ga rona wa ga Malete mma rona go sekolong mme Mosadi Seboko ra mo lemoga motsadi wa rona ka mogolo bo fapegileng re fa batsadi jalo jaaka go setse go builwe dibui ba buile botsadi ka rakgadi mme rakgadi mo kgotleng ya ga rona go go Malefu mme tsotlhe tse di builweng ka lerato le ane le builweng rakgadi ke thipa e ne sa batla go korwa gotlhe o na a bua jalo jaaka hela le utlwa hela gore o na batla gore mo botshelong re nne bopagano jaanong hela ka gore Satane ga a rate fo go monate teng ene o batla go nna re gogela ko thoko mme ga re ka tsaya mafoko a popagano wa ra leka go nna re ra Satane ka gore jaanong ene o digetse mo lefatsheng ba le godimo ba mo lemogile ba be ba mo digela mo lefatsheng jaanong rona ga gona gore ka mo digelang teng ke gore re kope maatla mo modimong le thata gore re ne re mo re di iketle pele ditiro tsa rona tse re di dira re mo re iketle pele go fitlhelela re kgona mme bagetso popagano tsone botlhokwa bana ba ga rakgadi se se builweng ka tshwaragano ke malome tshegetsang mafoko a motsadi a agelwa mosadi
re mo utlwile mme re eletsa gore popagano eo le tshwaragano a die go tswelela. Batsadi, rakgadi o ne a re wa go lema. Bagetso, go bua ga motho a itse gore o mo tseleng, a itemoga ka le molemo o buile ke ra gore mafoko a pula ke ya tsologa ebile o robala jaanong e be wa e nna go bontsha le ga ra go mmoloka yana go bontsha temo gore jaanong se ke sesupo. Jaanong bagetso ga re bue bontsi a jalo he re tsena mo ngwageng wa mošao re rapele gore modimo a re telele pele tsotlhe tse di neng di re gatelela a re kakatlolle ngwaga o re o goge sentle. Ra itse bakgoreletsi ba teng batho ba reng jaaka re kgobokane yana be ba re tseela dilo tsa rona mo botshelong le bone re ba rapelle baruti re kope mo modimong gore batho ba a bogale ba bone bo seka ba nna teng dipelo di fetoge ba itirele tse di siameng ba seka ba phamolela ba bangwe tsa bone. Ra kopa ba gaetso ka gore batho ra kgoreletsana wena o kokotletsa go le gontsi mme yaanong go le matsatsi a mantsi le dingwaga mme ena o tsaya ka motsotso mme ga se gore dilo tse di a go mo tshedisa ka sepe ga nneng ka be ba kgona go itemoga batho jaanong mme ga ke ba tlhasele ne ke re hela ke re a ba ka re ikgakolole re gakologelwe gore go tsaya selo ka nakwana o bo re o ka se dirisa o se go se dirisa sepe ka gore ga o a se kokotleletsa ga go a siama. Mme batsadi ra ko ntlong ya bofelo go go ba mma rona rakgadi a re tshwaraganeng betso bomme opelang di fela jaaka e le tshwanno rona borre re ire tiro ya rona jaaka re itse gore ra katela ra laisa jaanong betso ga gona dipetse dikalo hela re kopa gore a mowa wa ga rakgadi o robale ka kagiso. Amen. Sefabano ke a boga wena lebogele ka powerful song ke ntere ba le mmelaetsa batsadi ntere ba le mmelaetsa
a re mo ngwanaka ga ke tsore a go tla utlwa wa le gana We will miss your hugs, kisses, and the laughter you loved us dearly. Thank you, Habo Boto Kawe Enkam. Dearest Mom, we thought you'll be with us. The love you gave us will always be cherished. We will miss your jokes and the love you gave us. Rest in peace, Mami, Bobedi, and Aubakwe Mudisanyani. Robatsa Kasefela 111 Mosione, Kenali Mudisa. Ma Gostola, o ne o re phutile re le bana ba gago re nna le wena go botshudi o re tsenya sekolo o ne o le motho o siameng thata go feta selekanyo o re latlhile ke go robatsa ka sefelo sa ke na le modisa go itsone Rakgadi o ntatlhile ga ke itse gore ke ya go sala ke lelela mo go mang. You have stood by me through thick and thin. I will always remember you, Rakgadi. May your soul rest in peace. Mahorama, ngwetsi ya gago. Mama was loving, kind, and humble. She gave us all her love, and she was bubbly. She was a very special friend to me. We laughed, cried, and played together. Thank you for loving me unconditionally. Resurrection Day is promised. I will always love you, and your teachings will remain forever. Rest, my friend, Boto. Granny, one ole marona irile. Granny, one ole marona irile mo mathateng. O emele rona, ga re itse gore re ya go sala re bonwa ke mang. Mme ka go ratile modimo gore o go ntshe mo ditlhabing tse o neng o le mo go tsona ka re a mowa wa gago o robale ka kagiso. Ke go robatsa ka sefela 77 mo Roma Eselema 23 ke na le modisa re le bana ba gago mogolo ba ga sebopeng. Ke go tsamaisa ka temana Isaiah 43 verse 14. I alone I am the Lord, the only one who can answer you. Bernard Sabelo le bana. It is indeed sad to say goodbye. Ma, you are very kind, humble, and selfless person. I will remember you in a happy way. Fare thee well, Ma Gwetidi. With love from Matla Mukaed. Sleep well, mothers with angels. You were indeed a mother to all. From son-in-law. Rest in peace, Granny. We thank God for a well-lived life. We will miss you so much. From Siboifem Mboy. Good night in your peaceful rest, Makwabot. You have fought a good fight, finished the race, and kept the faith. Makwe Bigel, I thank God for the days of your life. From you, I learned to love, to listen, and remain calm, to respect, to forgive, and above all, to fear God. I first met you over 35 years ago as a caring neighbor and a mother to all, through your daughter Botu, who happened to be my neighborhood sister. Since then, I became your daughter. I remember as a little girl, I would run to your house for hugs and comfort whenever I was mistreated at home.
You were always so loving and welcoming, even to those who hurt you. Your love reminded me of the love spoken of in the Bible. You resembled Magdalene when Jesus visited her with Martha, always eager to listen, understand, and nourish. In your final days, you prayed with your children like never before. I recall the last time I joined your family in prayer. You were murmuring just like Hannah in Shiloh, and I will always be deeply moved by your connection with God. I was overjoyed to hear that before you passed, you gave a beautiful smile. Truly, heaven has gained an angel. Rest peacefully in your deep sleep. Mahwe Bigel from Leto. Good night, Granny. As you rest peacefully, I'll miss sneaking into your room for those kisses and hugs when I was sent Hokopalezwai. Even though illness took so much, it could not take away your love, which you always gave so abundantly. Rest well, from Chichi. Re leboga Modimo sebaka se a neng a se re file go go itse le gone go go akola lerato la gago la botsadi o le moagisani wa rona a Modimo a tlhole ka butlwele botlhoko mme baengele ba go amogele ka boitumelo from Nthati. Mahwe Bigel, rest in peace, Mama. We will forever cherish your memories from Seagull. Mangana go mme o tlogetse le roba le letona tota mo pelong ya me. O ne o le pinagare ya lelwapa la gaetsho ke latlhegile e le ruri. O ne wa oka mme ka lorato wa maya matsetsi otlhe a bongwanake wa ba godisa ka bopelotelele le lerato o ba tsaya jaaka bana ba gago. Bana ba gago go sena pharologanyo jaaka bana ba gago. Go sena pharologanyo mo go ba bo mamanago. O ne o le mme wa me tota o mpha lorato lotlhe le ke le tlhokang dijo diaparo le go nruta mogokonyane a botshelo magokanyane a botshelo ke a go rata mmangwane. I will miss your kisses and your hugs, Granny. Lots of love. Rest in peace, Magusthola thulaganyo. Mago Matshidiso o re latlhile o ne o ntse o emele rona le bana ba gago go le botlhoko go le monate ruri re tla sala re go gopola robala ka kagiso ke le mpupu sa segopolo. Granny o motho o rategang yo apayang dijo tse di monate o ne o re tlhokomela o re tsenya sekolo ke ntse ke apasa Granny. I will never disappoint you. I'm going to be a pilot because of you. Rest in peace, my loving and caring Granny. With that lovely kiss, your grandson Klaatu. What we once enjoyed and deeply loved, we can never lose. For all that we love deeply because a part of us
Rest in peace, our beloved friend, George Ntalagwe and family. Though words can't fully express the depth of my gratitude, know that you are cherished beyond measure, forever in my heart, always on. To my dear grandma, your love means the world to me, always in my heart, Warona. Gonne nna ke setse ke isiwa tshupelo le jana le lobaka lwa go tloga ga melu fitlhile ke tlhabanye ntwa e molemo ke diretse sebaka sa tshiano ke bolokile tumelo Timothy 2 verse Rest in peace, Mom. Granny will miss your love and your kiss. Robala re tla kopana motlha mongwe. Rest in peace, Joyce Mbe. Ke bidiwa mme Kabelo Mbe go tswa Maung. Ke mmagwe Botho Mbe. Ke na le botsalano jo bontsi le mme Mmamodisenyane. O ne a nnela ngwana wa gagwe o bidiwang Botho Mbe ka leina le le bogolo le nna ka monela ga bo bofane Mbe ka lorato. Mme o ne a mpolelela gore ke a go neela ngwana o bidiwang Botho ene leina la gagwe ke gone ka ga ntseng ka teng tota. Mmamodisenyane nne e le mme tota o neng a mpha di-smile ditšhono mme erile bangwe batla go mo tlhola Mmamodisenyane ba tswa ko Maung o ne a re ke a lwala le tle go mphitlha mme ra dira jalo ke sone seo re leng fa gompieno a moya wa gago robale ka kagiso Mr. and Miss Kuitse Mbe. Mangwane o ne o lwala re solofela pholo mo go wena ka thato ya Modimo o fodile mo ditlhabeng tse o neng o le mo go tsone o re latlhile re ne re santse re solofetse go le gontsi mo go wena lorato le o neng o le re fa o ka seke wa ntumedisa o sa mpha mosumo robala ka kagiso mmane Pasaleme ya bo 46 mpolele bana Mmangwane o re godisitse ka lorato re le bana ba ga mogolo ba ratang Sabela ke go robatsa ka sefela sa ke na le Modisa ga nkitla ke tlhoka sepe ke le sebota Sabelo le bana. Granny ona ole mme o tshwana le mme o nka nositseng lebele ona wa nkema nokeng ke le mo mathate a lenyalo ona wa mphemola dikeledi tse nne di le mo go nna go bua ka wena dikeledi tsa ne di tlala mo marameng ka fa o ne o ntshwara ka teng. Granny ke kopela bana ba gago kagiso mo lapeng. Granny o ne o seke o mpheta o sa re dumela. Granny robala ka kagiso ke go robatsa ka sefela sa Pasaleme ya re thatela feleleng ke bone sediba sa maphodisa ke le bonene mogomotsi. Dear Granny, even though we only met once, your warmth and kindness left a lasting impression on me. It was clear from a brief encounter how deeply you cared for those around you. I'm grateful for the chance to have crossed paths with you. Though our time together was short, I will carry the memory of your gentle spirit with me. I hope you knew how much you were appreciated. Mmane o re godisitse ka lorato sabe sa gago mo botshelong jwa rona e ne le se se go godimo re itumelela dingwaga tse re di tshidile le wena robala ka kagiso mma rona Mosamo Sisile a Sekgetli. Mmane ke lebogela lorato lo neng o le mphile o ne o tshwere le lapa la me ka lorato o nkgodiseditse ngwana a bo a nna sa alogane robala ka kagiso mmangwane. O message tswa mo go nna. I want to express my heartfelt gratitude for raising me. You took me in 7 years, one tlhokomela
wa ntlamela go fitlhela ko tertiary. I seem to find it hard that you are gone. I am shattered. The last time I visited you, I held your hand and shared a deeply intimate moment signifying our connection. You called me darling, and this left a powerful memory. You have fought the good fight, and you have run your race. I will always treasure all your life lessons you taught me, but most importantly, how to love